Gwamenye Musumeno. Swinyana. Guys, mwumvise bamutazira ngo iki? Gwamenye Musumeno maswinyana. Bombo klati, why iryo zina? Narari hawo nkuko nahawe Linkarlene al. Oya. Iryo zina wari hawe nande? Umwe mu bantu baba wibaza. Bon, hariho Chimamanda. N'abafana. Alu, iryo zina abantu benshi barakunda kugibazako bakavuga ati none kumengo Alu aragemera kandi umengo ni gitutsi biwe uvyakira gute man? Yo guys, nizere nyene ko mumeze neza. Bombo Clat ni King Fast 21 Tagwan, my song professional on the microphone, behind the camera with my G Fast tone. So ikiganiro ni new live show, kimwe mu biganiro dusanzwe tubazanira pamwe mu ba hit maker bagenda badukorera bimwe mu bintu bitandukanye bigenda bitunezera cyane cyane ku rubuga rwacu kwa YouTube man. So umustar turi kumwe uno munsi numwe mu bantu bashoboye kuba bandika izina guys afise abafanzi. Narababwiye ko ntazobanyoteza uno munsi rero tukaba twagende umwe mu bastari mwamenye ku izina rya Arlene irindi ngo ni gute hariya Linkarlene. Aha, ni Linka Arlene Alu batazirande. Gwamenye Musumeno. Swinyana. Guys, mwumvise bamutazira ngo iki? Gwamenye Musumeno maswinyana. Bombo klati, why iryo zina? Narari hawo nkuko nahawe Linkarlene al. Oya. Iryo zina wari hawe nande? Umwe mu bantu baba wibaza. Bon, hariho Chimamanda. N'abafana. Alu, iryo zina abantu benshi barakunda kugibazako bakavuga ati none kumengo Alu aragemera kandi umengo ni gitutsi biwe uvyakira gute man? Oya si gitutsi, impamvu atari gitutsi. Impamvu atari gitutsi no kubera ko igihe je navuka kwanje nyise Uwiteka Linka Arlene. Impamvu yenyise iryo zina hari impamvu. Sinari niyizi, sinari nzi nzoba. Kandi cukura wemera ko witwa Arlene Alu. Chamura nemera ko ndi Linka Arlene Alu. Nako Uwiteka Linka Arlene. Dumwe n'abandi bampayerera ayo mazina. Sinzi impamvu bayayize. Niyo mpamvu naciye ndayemera. Ariko maze kuyemera aramenye impamvu. Tubwira iyo mpamvu rero Alu. Bon, chambere gwamenyo nuko nokuyanga ufise ngamenyo just asohoka aza nk'imbere. Musumeno rajya. Okay. Musumeno ngo nokubera ngo amenyo yanje ngo ndi amenyo umuntu imva gora kanseri. Oya. Nane nivyo. Oya sivyo kandi je naje namenye gasindimbwa. Hama maso y'inyana ivyo vy'umusanzwe mubibona ko Anamasa Bombo Clat. Alu dache gute? Alu ni abreviation y'amazina yanje. Arlene L Link Uwiteka. Bombo Clat. So Alu jewe ko bwanje sanzwe ndagufana cyane kandi je ndagufata nk'intwari kazi. Uravyemera kuri intwari kazi? Ndavyemera. Kubera iki? Kuko ndabikorera narakoze kugira nitwe intwari kazi ko kare sinari intwari kazi kuko sinari bwakora. Uratse impamvu je ndakwitwa intwari kazi kubera ko uri umwe mu bakobwa barinda kandi hari intwari n'umuntu ashobora kwitangira abantu ikintu abantu batinya we wakagitinyuka. Reka ndakubwire Ara je shaka kumenya impamvu uba wumva wifitiye confidence aho ushobora guhangana n'abantu baba papa. Abantu ndashatse kuvuga Chimamanda, ndashatse kuvuga Koreshumwanya n'abandi benshi ku mbuga zitandukanye. Umve ni Bombo Clat beefs on the floor. Nawe arimwe. Waboni bo. Nawe nibo twagerageje kushwa mugapondana cyane ariko ugahagarara kweri nk'umuntu w'umugabo nibakuzi. Ati ndakubwira hariho agateka k'abakenyezi. Jewe ntamuga c'est vrai kubaha je ndubaha ariko sintinya
kabisa. Alu ngoma ndagufata nk'umu influenceuse akomeye mu Burundi. Alu yatanguye kwiyumvamo ko yokora ico kintu ryari? Bon, ico gihe kabasha hari 2000 combien? 2022 entre 2022. Yabikuye kuki kugira yumve nyene yuko ari cyo kintu yumva yokora? Cyambere ndi imvuzi wakuze uvuga cyane imvuzi ushatse kuvuga ndavuga sinzi kwifatafata kintu nakibonye ndakivuga. Hama nike kintu catumye wumva ko wo kwinjira muri industry cyane cyane mwiryanzira winjiye? Bon, premièrement ico gihe twari tugiye ahantu turi kumwe na Koreshumwanya. Yagiye mbenda namubonye Koreshumwanya na manager wanje na wari usanzwe ukora iki? Oya na photographe bon narabaye mu photographe kandi n'ubundiwe bikunze bishobotse ndagenda anytime. Ico gihe na Bowden n'abandi baririmbyi nyene b'underground baraho ntawe nibuka. Rero dimwe bari bafite tournage. Rero hari akantu kakoresha umwanya umva niyo yagira bakoresha interview. Ariko koresha umwanya hari ico gihe bagoma postinga ngo yapfuye. Rero jewe chansaba ngo ndagusavye ngo bankoreshereze imiso. Ndabihera ndabigira gute bigenda gute? Yego timani ho rero manager wanje aca arambwira turabishobora ndavuga ati hano kuri ivyo ntabyo nshobora gerageza. Barambwira ntangura gute? Tangura wemera izina ryawe ngizina ukumva yuko ukoresha ni ryahe ngo ujye usta ryawe. Yari Karlene Alu kuko Alu je naryamanye kuva kera ku ishuri. Kuva kera ku ishuri ari kuntu ano mugenzi wanje yitwa Keshu Bella Nice ba ada twafata amazina tukaya previa ajya cyane bafite uzina dutatu koma ya bongo. Umugenzi wanje yitwa Dushime Kelly Chanceline umva de sinibuka ukuntu nyene twabigira cyavamo Alu. Je rero muri Uwiteka Linka Allen acavamo Alu. Havuyemo Alu dumwe ndaryoherwa ndavuga ati aka katsina karatese. Umbajije nitwa Alu urabona abana ba 7e 9e tubadushushe. Bon burya akazina katakarahiti burya ico gihe Koreshumwanya ndamubwira ati nitwa Linka Allen Alu reka dukoreshe iryo umugani rirerire iryo nyene. Sawa bon ndarikoresheje presentation kugira ndayitangure kwanza naravyarangoye. Ni Linka Allen Alu zarangora. Hello guys, ni Linka Allen Alu kuri micro bikancanga kugira nkora iyo emission ya mbere. Intambara byarabaye ikibazo ariko ntivyangoye gose ko nsanzwe ndi mvuze. Ico bambwira subiramo guca nico nasubiramo umva mbonye rero ico kiganiro bahejeje kugikora kuce ditinga nararyohewe cari kimeze bien. Ndavuga uyu ni jewe nataha rero aha manager wanje aravuga ati aha rero uyu ngira ndamufatiranya ca ndatangura video ya mbere natangura gukora video ya mbere mu tipo ya tsindiye prix musique Desta. Francis utanguye kuri Francis Desta? Ni waratanguriye ko ikiganiro cy'wanje postinga kuri YouTube cy'wanje. Cyo natanguriyeko. Cege ko ndamufaka ngo aronze kangana guca ko ntorero Chimamanda acanya ataka nawe rero. None oya Desta mwakoranye emission cyangwa se wakoreye kumwe kuri wa postinga kuri page yawe uko. Niho natangura guposta ikiganiro ndiko ndamuponda mvuga ati yari creation yawe nyene. Yego vraiment ni ibintu bitangoye cyane kugira ngo nduge kiramenyekana nefashijwe na Chimamanda bashaka kanza wagiye wumva Chimamanda kuvuga ko mutazi nanye je nabonye ngo Chimamanda yakuvuze ngo Chimamanda ko yakuvuze ngo urabaye mu star genda gute
umuntu umwe mvuga cyangwa umusitari muga numva rero ariko arantuka naho umuntu amagarara ku gahanga yego ntituzinanye ntuzi uko mbayeho ntuzi uko mfungura ako gahubwa kamenyo koko ndakataziregwa amenyo washushanya ni koko numva naca mpora ngo karamuponze kagize iki ucura mwishura ndamwishura hama Koreshumwanya nawe cyayinjira vipi Koreshumwanya nawe umva yabonye ngo ndiko mpangarana n'umugabo yego nawe acayinjiramo yinjiyemwo nanje mba ndamwishuye. By the way ubwa mbere vyari wabifata nk'ubu nka beef ya vrai cyangwa bon ubwa mbere yari beef y'ukuri erega n'ubu ni beef gusa nuko nyene Koreshumwanya twaricaye turayaga ko urazi muri aka kazi nta nzigo niba umuntu yagututse mutuke hama namba mwandanya akazi ku kazi ni ku kazi arareka kugendera iwanje ndeke kumugendera iwo muga ku kazi fresh ariko alo reka kutujaniranye twarabonye amajambo menshi kuri Linka Arlene Alu apondana igihe kinini na Chimamanda ndetse na Koreshumwanya n'abandi batandukanye ariko mu nyuma tuza kumva yuko Chimamanda hari support yatanze mu bikorwa vya Alu nivyo icambere na mbere kwanza si kuri Chimamanda gusa presque ku bantu benshi n'abafana bari bazi ko naje ntanguriye mu ishamba jewe ntanguriye gukorera ama emission mu ishamba sinatanguriye mu mabiro nagiye kugira biro mu nyuma mbonye iyo biriko biranshikana iyo biriko biranjana cyane gubiza biro muri ville rero kujya kuguriza biro muri ville abantu benshi byarabatangaje bari bazi yuko nze kwama muri rya shamba maze kuja kuri biro abantu benshi barampaye fana Chimamanda vraiment nawe acabicisha kuri réseaux sociaux vraiment kandi naramushimiye acabicisha kuri réseaux sociaux uyu mukobwa sinzi ko gaciye ubwenge gutya kandi yabizi ko nyene kumbe ka Musumeno sinzi ko gaciye ubwenge gutya kubwivyo ndamuhaye fana ya 400,000 arayaguhaye byinshi ego vraiment yateye ansaba rimekaje Alu twarabonye Alu photography ukimara kuyigira inyuma y'iminsi mike tubona Koreshumwanya yuko yoba yasinye muri mwija lebo yawe ya Alu photography aho twabonye ibiro bimeze neza batubwira yuko woba wamusinyishije rero biraducanga tuvuga nukuri canke ni za bezi zanyu musanzwe mu gihe twari tumaze igihe tubona yuko mwina Koreshumwanya muri bon icambere na mbere nivyo nakubwiye jewe ukuntu meze mu kazi ni mu kazi muhira urashaka ureke kungendera namba wumva yuko nzoba nagushavuje nkagukomeretse nzareke kungendera iwanje muga duhuriye mu kazi niwumva ndakwakuyatsi uraza dukorane diri ntuzoreka kuza kuko turi mu vyunguka twese twazanywe n'amahera kuko iyo hataba amahera muri aka kazi nitwe turiko turakora bon nkabona ati ari no mu bantu vraiment bari na hafi baramponze baragize iki kandi twarafashanyije ni gwarugwanko twako turafashanya uko abantu babitahuye je sais pas ariko twarafashanije bon dumwe rero yarasinye contre ico gihe wamego yari ya 2 mois yari ya 2 mois mbatari 3 mois ndamuha ivyunguka birahira akazi kagenda neza tugaruke mu buzima rero buri private bwa Alu Alu asanzwe avuka ni Bujumbura mu mugabo hehe ko keshi bakunda kuvuga Musaga Kanyosha Buyenzi Kamenge nizo quartier zivamwe abantu rero babaguruguru bimvuzi nka Alu uva hehe Alu bon uruzogi wanje ni Munyakabiga guys niyo ba narutaye mu quartier navuze rega irimwo Alu oya bon ni Munyakabiga cankurira mu Gasenyi aha mu Gasenyi muri ko sate urazi impamvu ndakubwiye uko nagira ngo woba uva ruguru
nagomba ntangare nico kintu urazi impamvu ari reka renda kubaza cyane cyane abantu musanzwe mavukiye mu gisagara usanga mufise abavyeyi bari intellectuel babona ibintu baba intellectuel sivyo abavyeyi barakurikirana les sociaux bamaze kubona Arlene Alo ku kuntu yaje bavyakira gute? Bon, ukuntu naje ntaco vyari bibabwiye uko waje umenga urashushe cyane ndabatwenza kandi papa ivyo bintu ntavyo yaranziko ahubwo ikintu camubabaje n'ukuntu bantuka yararoma ku commentaire cyane hamwe ndamubwira ati zogwa wari uri muhira uzogwara kubera ama commentaire hama wewe yakuhanura iki akubwira ati mwana bihebe ivyo bintu? Oya papa ntiyambwira ngo bihebe ayo ma commentaire nta n'umutima ndagusavye ati oya dinka we yabifata ko baragutuka bivuga ati papa nta na kimwe mama bakantuka ahaciye ngo he mama wakwamenye ngo he mama wakwamenye kimya mama we nawe yaravyihanganira mama mama wanje n'umustar cyane yumva nyene umenga umwana we wari hiti bon baratahura basi none aru mu kibana uravumye uramenyekanye mama uramenyekanye manager umwami kazi kwa menyo aramenyekanye mu barabara uri kurarengana ni gari watanguye kubona yuko ibintu vyawe biriko biratrendinga? Bon icambere na mbere ndabihere muri famille abantu benshi muri famille baranzikira mama bon abari hanze abari ino bakamwanzikira ngo rinka ngo cazoba ngo nimuze mutubatse igini bo babifata yuko winjiye mu ntuze murufungira ngo ndimvira none nje gupfa habaye iki urumva dimwe ndavuga ati je uko biri kose ndirinka nta gihinduka reka nikorera akazi hama abona bo bariko baravuga ngo ntihagire ico bazonsaba ntihagire ico ingazonsaba ntihagire ico azogira iki nukuri narababwiye avance uwo nzotondana agasore ki waranyiminde yego ndikunda rondera ubuzima bwanje nabo bariko barondera ubuzima bwabo mu zindi nzira jaha niho natoreye baratanguye kukuvuga nabi mu muryango ariko mama waravuga ati bandanye mu kibana aho wabana aho wavyage vyagenda gute kugira ubone yuko Linka namaze kuba umustar sigaye ngenda? Bon sinigeze mbona ko nabaye umustar ahubwo nabona ko nateye intambwe ivyo z'ubustar vraiment je ntavyo nigeze nishiramo kandi sinigera ni comporta nk'umustar. Bon sinzi ukuntu meze erega Linka tuvuze umustar umustar no kuvuga umustar ni nyenyeri yaka yakira basi n'umuntu amenyekana okay maze kumenyekana okay kumenyekana kwanje abantu bose mu rupangu vraiment barankurikirana bakavuga ati aho baciye ati turabana na Aru. Bon hariho bamwe naratangwe ndabibabuza ati sinkunda je kumuza muravuga ati turabana kuko baje bagenzi banyu baca baze baro twabo twabana barabiga mu university ugasanga ari abanyeshuri baje iyo tuje kumumutsa naka kugira tumubone naka kwacu usanga ariko mengo man ivyo bintu biraryoshe yalo maga foto oya bon biraryoshe iyo ba witeguye mugabo usanga nyene uri nko muhira wiyambariye nk'ipinjama bombo class muhira nyene uri muhira bigusaba kwambara nk'umusani ntibagupona ivyo byose ni intambamyo kandi urumva ni babandi uzosanga ati yo Aru kukumbe haha aya nta kigenda babonye nka quartier mbamwumva muri quartier mu Gihosha nyene tu juste uri kuja kuri zone niho mugabo urumva bakaca bimvira kumubona n'abandi ndagira bamunzi nziza yaba munzi yiwe ndapanze ndumupangaye. Alu waratweretse amakuru cyane cyane hari umugabo wa postinze cyane umugabo hari umuhungu wawe postinga ati mubirimwo uravyibuka ivyo bintu ameze nagira ngo urumva apana kugweka gusa ahubwo ariko ivi na ivi mbiye oya kutuntu twitu uriya muntu ninde kuri wewe? No mengo bon n'umusheri wanje bombo clat
bon kuko imvuze ati si umusheri ntimuza kuvyemera ucumbaza ibindi nisigure nsubire yewe isiguye biba bipfuye naho menga bifesi nitwumva rumwe reka ndamwumvishe yuko ndamukunda umugabo sindamukunda vraiment imana imbabarire simende umutima sindamukunda bandanye bi ko kantu sikeza alu n'umusheri wawe murabana uracaba muhiri wanyu akazi nihe nyungu maze kubona muri kano kazi ba ivyo kubana havyo no shimikirako no ariko hari giye bishika mukabana canke ntibishika tukabana ntibishika tukahukana ntibishika tukankana n'umusheri setu bombo class inyungu twarabonye yuko alu afise nk'ibiro akoreramwe apana nk'ibiro afise biro ni personnel canke arafise yiwanje nta management iri nyuma yiwanje bon manager nakubwiye niwe twatangurana n'ubu muracakora shikisa hani we turi kumwe kandi si manager wa wundi amfata sinkorane na naka sinkorane n'uje sinkorane no kuvuga yaguhaye uburenganzira mu wanje yampaye uburenganzira bwanje ahubwo andabira ibikorwa byanje ubu alu ntihagira aho ngwa hasi canke ngire guca abimfashamo ubu no kuvuga ubuzima bwiza kuri alu sigisabo ahubwo nitegeko ego vraiment nta buzima bubifise oya twarabonye n'indi bezi yuko alu yoba yarose imodokari ayo makuru uyatubwiye kwikire si bezi nivyo sure kontakiri imodoka hajya wayijemo ndafise imodoka si bezi guys imboga zirariha vya vrai ibi bintu vraiment ndabijemwe nukuri je sinigeze ba naho byo etaramo ibintu by'ikirenga ariko aru imodoka yabonetse gute cishaka kutubwira ico kintu inyuma y'igihe gito ukoze imodoka yabonetse gute aba diaspora cyambere na mbere ivyo sinobihagarara ko cane ariko umuntu arima arabona umwembo icya kabiri naje nzi icanje kurondera icya gatatu nararengana mu barabara ugasanga abantu baramfotoye ntabyiteguriye bapostinga ngo he umva bamfotoye inyuma ngo he Musumeno ngo ari mu Kamenge ari hehe ari muri ville mu bantu tumaje nakagira zoom akamfotora ivyo bintu rero byaranje nabasi byaranje na chamitamo koza kugura imodoka mugabo dimwe kwa kundi umuntu aba yaramenyereye alu kuyigura n'ikintu cyoroshe kuyigura n'ikintu kiryoshe kuvuga ahubwo mwico gihe gito umuntu ageze ku rwego rw'imodoka aru abageze ku ntambwe ico gihe gito vyari vyoroshe kugura imodoka bon n'ikindi gihe si kuvuga ko nari naretse kuyigura vraiment ngo nakuranga amahera ngo nari nayabuze non nari umufotographe nabikubwiye ariko alo photographe yagiye gukura mu nyuma ariko yari sanzwe ihari ahubwo sinari bwaro nkaho just ndayivugira unayamamaza bon icambere amahera y'imodoka naguze starlet ni imiduga izimbutse cyane yego imwe yasimbizi ni mburugini Jenny Boeing je rero cangura starlet gato bandinyegezamo yego ubu arihetse mve bombo u arason ala klaxon utaha muhiraro ndapanze nabikubwiye wawe ubu mama wawe arabona umukobwa wiwe mu modokari yego nikihe kintu cambere yakubwiye umaze kugura imodokari bon yamye antera intege mama wanje mama ahora avuga toujours sinzofe ntaguze imodoka yiwanje umva yiwiwe waramaze gushika yego yiwiwe je sinzofe ntaguze imodoka dimwe ivyo bintu bikangyohera kubera ko mama wanje arimva confidence ukazogura imodoka kandi mama wanje acari muto cane nta 50 ashikana nta 49 afise umva ari muri
aracari muto niyo mpamvu ndakubwira ati azoyigura Bombo Clat kuko afite confidence burya ufite confidence y'iki nawe ni mama w'intwari kazi nawe ni intwari kazi nzofuma ndamuterera kabisa alo ubu agira mu modoka kazi imbuga zirunguka nama nawe babwiye uno munsi alo yaragabanije ku mbuga uko yakwifata cyangwa se ibintu vyatumye aba trend sana why naragabanije alo ntukiri basi oya uburyo waje mu nzira yo gufakana kugira iki narabigabanije warabigabanije kubera iki kandi umengo nivyo bintu vyakugize uburi dis-moi reka ndakubwira ikintu kujya naje ico nashaka gushika ko naragishitseko ico nari nshaka narakibonye tuvuge yuko hari ibindi bintu uri kurategura kuruta ego tukwitega ryari yara n'ubundi mu kazi ubu hageze aho nkundisha abantu igihugu cabibarutse niko kazi watanguye nkundisha abarundi igihugu c'u Burundi ha muri we ndanabahimirize n'aba diaspora babimenye mu Burundi dufise n'impano kiri bato bamaze gukorerwa amaclub na kumugwa kumugwa media just abo baririmbye vuba bushinga intahe nta mahera menshi twabarihisha yari promo tubarihisha amahera make kandi warinze umwitura ati mfise make nkabona ati nukuri aya make dimo basi ntacu nayivyuma mendevre ndayahevye nikomeze boshingira intahe guys ari n'umuntu mwiza murumva iyo project guys ahubwo mugume mwaguze n'izindi modoka alo reka ndagushimire cyane ku kiganiro tugiranye kuri uno munsi merci beaucoup nakaye kajambo wobwira abakunzi bawe bakanyuma abakunzi banje tambere nambere nuko ndi muri bwa just novuga gute ndi muri ya monde kundi igihugu c'u Burundi cakwibarutse nimbura umurundi ica kabiri abarundi bari mu mahanga shigikira impano mwongere muzane imitahe musuke mu bajene bareke kwicara by the way reka ndakubwire kino kintu hano hari impano nyinshi ziba zimenyekanye ariko mwebwe muza kumenya abantu baba basanzwe babegereye wayi nka alu amaze kubona agira nani bendi yiwe imaze gushika ahantu atovuga ati reka ngirishe competition y'abapeti bafise impano hama nyimbara umuririmbyi ndamufashe iki kintu kanaka ibyo byose turavyifuza niyo mugambi turimwo ariko hari ibintu biba bitarakunda n'impamvu babitewe ariko icifuzo nk'ico tuba tugikeneye kuko ndi mu bantu bashaka guteza imbere impano ziri mu bajene guys alo afise iciyumviro ciza vraiment hama reka ubwire abakunzi bacu ba Blessing Talk TV akajambo kanyu. Blessing Talk TV ndabakunda cyane naryohewe kubana namwe ego Bombo Clat guys namane nababwiye yuko amakuru ari update umwanya ku mwanya kuri Blessing Talk TV ariho muguma muyakura rero just twari kumwe n'umwe mu ba influencers musanzwe mukunda cyane ni Arlene Alu irindi ni Link Arlene Alu mutazira Musumeno kwa menyo maso yinyana umwami kazi umve intwari kazi guys yatubwiye byinshi kuvyaranze life yiwe ndetse n'uvyo arimwo this time ndibaza mwumvise byinshi uko ubuzima bwe bwagiye bugenda nizere yuko muguma mubana natwe aho tuzogenda tubazana na bandi bastare benshi batubwire bimwe mu bintu biducine guys impamvu tuba tubazaniye bano bantu ni kugira ngo mwumve CV yabo kugira ngo nabandi muri ko murakora mugire intege zo gukora guys nizereye ko mwamanye natwe genda kuri channel yacu mugire follow subscribe niko bakavuga so mugire share comment kuri kino kiganiro fukati Bombo Clat ciao.